Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:02 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Siyempre sa pangaran po ni Miss Gina Ritter Lee asin ni Bert Nunez. Ako po ang sa indong para mientras na magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal handang makikooperar asin magtabang ang Palasyo Malacañang sa International Criminal Police Organization o Interpol sa oras na magpaluwas na nin mandamiento de arresto ang ICC kontra kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte para sa aligadong brutal na mga krimen sa drug war. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro, maski dain ang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas, kasunod kan paghalik kay ni sa Roman Statute, obligado man giraray magsunod ang gobyerno sa ICC sa paagikan Interpol. Ang kampanya sa droga sa irarom ni Duterte dahilan para mawara ang buhay kan sobra sa 6,000 na individual, mantang base sa datos kan ICC ang numero kan mga nagadan mas halangkaw pa sa nasabing numero. Mientras tanto nasa Hong Kong ngunyan si Duterte para magtao nin address sa rally asin suporta na pigpapahiling kan mga Pilipino sa nasabing lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa katakod na bareta, piglinaw kan Philippine National Police na wara pa sindang pugol na anuman na informasyon katakod sa nagalakop na bareta manungod sa pagdadakop kay kan International Criminal Court kontra kay dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Dahil ini sa reklamong crimes against humanity na ipinagsaangat kontra sa dating presidente, darakan madugong kampanya kontra illegal na droga. Sigun kay Police Regional Office 3 Director asin concurrent PNP spokesperson, Police Brigada General Jean Fajardo, dai paninda makonfirmar ang nasabing informasyon. Alagad handa naman sinda sa anuman na posibilidad. Alagad dai naman ipigdetalye ni Fajardo kung anong klaseng paghandaan pigigibukan PNP dahil maagipay na sa proseso, lalo na tawara panin koordinasyon sa inda ang Interpol asin wara ning kopya kan warrant. Mientras na inapod naman na fake news ni Fajardo ang bareta na naglalakop na may 7,000 ng pulis ang nakawagas tanganing magserbi kan mandamiento de arresto kontra kay Duterte. Mientras tanto dagdagan taan detalyas kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, marhay na hapon. Please go ahead. Dakulang pabor, anay tataongon yan, kana ko Bicol Party List sa mga Costales area, kana Santo Domingo, Pasiring Bakakay, partikular ang hali sa Barangay Buhatan, asin Alimsog, Santo Domingo. Yan dahil kana Boulevard na pig-establisher, kana ako Bicol sa lugar na ini.
na planong ikonektar sa Bakakay asin sa iba pang lugar pasiring sa Rapu-Rapu. Sigon kay Kapitan Los Biminda Valderrama kan Barangay Alimsog sa imbitasyon kasubago kasabayan DCGB News na mundo sinda tan may mga nagkomentaryo negatibo sa proyektong ini dahil hindi na nasasabutan ang sakripisyo kan mga residente digdi na haluin ang panahon na pinangarap ang tinampo. Ngunya na nangyayari na ang sa indang mga turugan taga Segundo Distrito pa nagtabang natadaw tamay mga negatibo pang kaisipan. Kaya hagad ninda kasabay ang mga residente pundo na ang pagkapara komentaryo lalo na sa social media dahil man sinda nakakatabang sa grangay kan barangay. Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Buwelta kita sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Inagyat kan duwang legisladores ang opisina ni Vice Presidente Sara Duterte na magpaluwas ning kompletong listahan kan mga natauan kan pigasabing tabang pinansyal gamit ang confidential funds na uminabot sa 612 bilyones de pesos. Sigun kina Manila Congressman Joel Chua asin La Union Congressman Paulo Ortega, kulang sa transparency ang opisina sa irarom ni Vice Presidente Sara Duterte dahil sa kung ano-anong pangaran ang nagruluwasan. Apwera sa Mary Grace Piatos, nakadiskubre ang mga members kan House of Representatives nin iba pang tao na may kakaibang pangaran asin kan ipaberifika sa Philippine Statistics Authority daiman ini nakapagrehistro. Dagdag paninda na ang pagiging silensyo kan kampo ni Duterte sa mga pangaran ni Ninda Pia Piatos Lim, Renan Piatos asin Xiaomi Otso ang patunay sana na makusog ang impeachment case na isinaangat kontra sa Vice Presidente. Sigun pa sa mga kongresistas, may diretso ang mga tao na maaraman kung saan ginamit ang fundo na hali sa buwis kan tao. Mientras tanto, dagdagan tan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Pading Jimmy na salita. Pading Jim, marhay na hapon. Please go ahead. 36,000 pesos ang rekomendadong piyansa kan korte sa tulong mga suspitsadong mga parakawat nintong AIDS concerned violation sa Presidential Decree 1602 o ang batas laban sa illegal na sugal. Inaristo ka sa bago kan ginubatan PNP sa panginginot ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag an Hepe kan ginubatan PNP an mandamiento di aresto pitsadang Febrero 18 taon 2025 gikan sa MTC 5th Judicial Region. May criminal case number 259597. Sa presente nasa kustodya kan ginubatan PNP an mga naarestong persona. Magserbing leksyon ini susub sa kapulisan na maski simpleng kawat basta illegal ang pigdadakop ngunyan kan mga otoridad. Mga dagdag na barita, Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, balikan tan detalyas kan bareta sa lado nasyonal, ipinag-orden ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon ang termination asin dismissal kontra sa tulong tauhan kan opisina kan Transportation Security na invelto sa insidente kan aligadong laglag bala sa Ninoy Aquino International Airport. Ini makalis na mag-viral sa social media ang pagkalkal kan mga tauhan kan OTS sa bagahe kan sarong senior citizen sa NAIA Terminal 3 kan Marso 6 dahil sa nahiling na basyonin bala. Sinabi ni Dizon na puon mo niya na aldaw dahil na makakabalik pa sa pwesto ang tulong tauhan kan OTS mantang padagos ang investigasyon.
Tinauban doon niya na wala ning espasyo sa DOTR ang mga abusado asin nag-aprobitsar dahil mahigpit na kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat serbisyo asin makoperwisyo ang pigtao sa mga Pilipino. Katakod kaini, pipa-review ni Dizon ang protocol sa mga aeroperto para dai mautro ang nasabi ng insidente. Sa katakod pang bareta, maigot na pinahimutikan kan Office for Transportation Secretary OTS na nagbalik ang laglag bala sa mga pangunot na aeroporto sa nasyon. Ini ang pahayag ni OTS Administrator Arthur Bisnar kasunod kan nag-viral sa social media na video ning pagkalkal kan mga tawhan kan OTS sa bagahe kan sarong senior citizen sa NAIA Terminal 3 dahil sa nahiling na bala kan Marso 6. Sigon kay Bisnar, pareho ni DOTR Secretary Vince Dizon na matean niya ang matinding dagit asin pagkadismaya sa nangyari lalo na taporsido sindang maibalik ang kumpiyansa kan publiko. Dahil naman sa video ipinag-orden ni Bisnar na bawal na ang magngirit an sa indang mga tauhan lalo na sa oras kan trabaho para daing mamatean kan mga pasahero na nababasto sinda. Mientras na ipinaggalansar naman kan OTS ang pagsaangat ng reklamong administratibo kontra sa tulong taong kaini na involto sa viral video kaiba na naan sa indang supervisor dahil naman sa command responsibility. Mabultan detalyes ka mga bareta pakalis sa nagkapirang pagirumdum. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hoy, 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 hoy! May bagong swabbing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Ang tumingin so suave. With vitamin A, New Cobra Rice. Swabbing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa.
Balik kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ipinaluwas kay sinabi kan Philippine Air Force na ang mga FA-50PH fighter jet na parametras na daipig papalayog ang ipapawagas asin gagamiton sa mga emergency asin national security concerns. Matatandaan na parametras na daipig papalayog ang gabos na FA-50PH makaliis ang pagbagsak nin sarong fighter jet sa Bukidnon kan Marso 4 na ikinagadan kan duwang piloto. Siniguro man ni Castillo na nagkukondukta ng maigot na investigasyon sa nangyaring insidente dahil importante ang mga FA-50PH fighter jets para sa seguridad kan Pilipinas. Mientras tanto, aprobado kan Commission on Elections ang kahagadan kan Departamento kan Agrikultura na i-exempt ang pagpapabakal kang National Food Authority sa mga lokal na gobyerno sa tahaw kan election ban. Segun kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, daiman sakop kan election ban ang pagpapabakal nin bagas sa LGUs base sa seksyon 261 kan Omnibus Election Code. Dagdag pa kan COMELEC namantang exempted ini sa election ban, pwede man isairarom sa probisyon kung gagamiton ang fundo kan publiko sa pagbakal nin bagas tanganing i-distribuer sa mga vulnerable sectors o ipapabakal sa mga sa subsidized na rate. Mantang ang COMELEC nagtao man ng exemption sa 28 na programa kan DSWD arog kan 4Ps, ayuda sa kapos-an kita o program o AKAP, Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS, sa ibong kanitinauman na kondisyon para sa istriktong pagsusunod kaini. Mientras tanto, maabot sa 1,558 katawo ang nadakop kan mga otoridad dahil sa implementasyon kan election gun ban, segun sa National Election Monitoring Action Center o NEMAC. Sinabi kan NEMAC na kadaklan sa mga nadakop ang nasa Metro Manila na iguaning 499, sinundan kan Central Luzon iguang 229, asin Central Visayas na 212. Kasabay sa mga arestado ang 1,488 sibilyan, 10 pulis asin 6 na dayuhan. Nakapag-rehistro man ang NIMAC nin 1,592 na nakonfiskar na badil. Efektibo ang nationwide gun ban kan Enero 12 asin magkapadago sa Hunyo 11, 2025. Welcome para kay House welcome para kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. ang pinakang ultimong survey kang Social Weather Station kung saan 8 Pilipino ang nagsabi na sa indang iboboto ang mga kandidatong madepensa sa diretsos kan Pilipinas sa West Philippine Sea sa tahaw kan agresibong aktibidad kana China sa pinag-aagawan na teritoryo. Sigun sa iya, pigwa pakasug kainian suporta para sa mga kandidato sa pagkasenador kan Alyansa para sa Bagong Pilipinas na pro-Philippines kumpara sa mga kandidatong maka-China. Sa resulta kan survey, 78% ang mas gusto kan sarong kandidato na malaban para sa nasyon sa West Philippine Sea, mantang 22% ang bako man uyon digdi. Pinag-inkaminar ni House Speaker Martin Romualdez ang mga Pilipino na aktibong magpartisipar sa pagdefensa sa maritime territory sa paagikan pagsabay sa Philippine Coast Guard Auxiliary. Tinawan doon niya na bako sa trabaho kan mga soldados ang pagdefensa sa satuyang teritoryo. Sa paagikan PCGA, ang mga sibilyan na magkakatabang sa National Defense, Maritime Security, Environmental Protection as in disaster response. Posible sindang mag-volunteer sa search and rescue missions, coastal cleanups as in maritime biodiversity conservation. Daiman na
turuan nin maritime safety ang mga komunidad asin bantayan o kaya dapat man na turuan nin maritime safety ang mga komunidad asin bantayan ang illegal na aktibidad sa kadagatan. Bukas ang Philippine Coast Guard Auxiliary sa mga Pilipino edad 18 pa itaas asin kaypuhan magpairarom sa orientation seminar. Kumpiyado naman si Romualdez na magiging positibo ang kasimbagan kan publiko, lalo na basado sa SWS survey, nagluwas na 77% ni mga Pilipino suportado ang pagkakusog kan national defense sa pagikan international alliances, joint patrols asin military exercises. Aprobado kan Commission on Election ang kahagadan kan Departamento kan Agrikultura na i-exempt ang pagpabakal kan National Food Authority sa mga lokal na gobyerno sa tahaw kan election ban. Sigun kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, dai man sakop kan election ban ang pagpabakal nin baga sa LGUs base sa Section 261 kan Omnibus Election Code. Dapat o dagdag pa kan COMELEC na mantang exempted ini sa election, pwede man isa irarom sa probisyon kung gagamiton ang pundo kan publiko sa pagbakal nin bagas tanganing i-disturber sa mga vulnerable sectors o ipapabakal sa subsidized rate. Mantang ang COMELEC nagtao man ng exemption sa 28 na programa kan DSWD arog kan Pantawid Pamilyang Pilipino o kaya 4-piece Ayuda sa Kapus ang Kita Program o AKAP asin Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS sa ibong kan itinao naman na kondisyon para sa istriktong pagpapautob kaini. Interesado ang Departamento kan Agrikultura na pakusugon pa ang agricultural cooperation sa Pilipinas asin Thailand. Natukar ini sa naging pagbisita ni Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. asin iba pang delegasyon kan Agri Department sa nasabing nasyon. Tinukar kan delegasyon kan DA ang mga oportunidad sa bilateral trade asin potensyal na mga pamumuhunan kan Thai sa sektor ng agrikultura sa Pilipinas kasabay ang Thai counterparts asin pribadong sektor. Kaibanan digdi ang planong pagkakaigon ng food processing facility asin distribution network sa Pilipinas. Nagbisita man si Secretary Chiu Laurel sa Ministry of Agriculture asin Cooperatives kung sain ipinaabot kay niyan sa iyang sa sayang Thai counterpart na si Minister Narumon Piyon Sinwat ang pagiging bukas kan Pilipinas na magkuanin mas dakol na bagas, gulayon, poultry asin karneng urig sa Thailand. Tinawan doon man kan DA Chief ang kagustuhan kan Pilipinas na mag-eksportar nin has avocados asin processed meat sa Thailand. Natukar man ang potensyal na kolaborasyon manungod sa climate resilient structures, crop varietal development asin pag-adal sa mga paagi para mapakusog ang agricultural sector. Bareta sa ibang nasyon. Sa Giraray na nagpahayag ng suporta si Slovenian Foreign Minister Tanja Fajon kan Slovenia sa 2016 arbitral ruling asin inkaminar ang gabos na nasyon na magsunod digdi bago ang sayang pagbisita sa Pilipinas. Sigun kay Fayon, suportado nindaan Pilipinas sa tahaw kan agyat sa seguridad sa West Philippine Sea. Matatandaan na kan taon 2016, ibinasura kan arbitral tribunal ang 9-dash line kan China, alagad padagos ining pigasayumahan kan Beijing. Sigun sa datos kan Enero 2025, 27 nasyones ang nagsusuporta sa ruling, mantang 8 ang nagkontra. Si Fayon ang primerong Slovenian Foreign Minister na mabisita sa Pilipinas sa Marso 10 hangtod 12. Makikipaghuron siya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo para pakusugon ang koneksyon bilateral. Bilang presenteng miyembro kan UN Security Council taon 2024 sa 2025, aktibong ipigubusol kan Slovenia ang mga hururon pang kinaban kaibanan ng maritime security sa pagtiripon sa irarom kan Greek presidency sa Mayo. Ultimong detalyes kan bareta sa lado kan Karawat, nagrehistro nin panibagong record sa NBA si Golden State Warriors star Stephen Curry. Siya ang pang 26 na parakawat na nagkaigo ng 25,000 na puntos. Nakuha ang record sa panggana ninda kontra sa Detroit Pistons.
Harani na kaining mabukod si Los Angeles Lakers legend Jerry West na igwaning 25,192 na puntos. Si Curry ang saro sa 5 parakawat na aktibo na may pugol ka nasabing record. Sobrang naman ang pasalamat ni Curry dahil sa magay na performance kan sa iyang team asin handa na nalagpasan pa ang nasabing record. Sa pangarang ka nagsurat ka ng informasyon si Angel Mustaza. Siyempre sa supervision asin direction iyan ni News Director Mardela. Sa pangarang kan Mega Force Patrol. Sa control technical si Tatanems Flora. Kasabay diyan si Jerome Nico Martinez asin si Dangde Melgar, Braille Allen Santor. Siyempre sa pangaran iyan ni Miss Gina Ritter Lee asin ni Bert Nunez. Ako po sa indong para mientras na naging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo